Hola chicos, otra vez acá. Hoy día les quiero decir si hago todos los sonidos bien. De la cámara no va a ver, pero me voy a inventar nuevos personajes que he subido en mi canal de Stories. Quiero que lo vean en mi canal porque estoy bien subiendo buenas cosas. Ya comenzamos. Denle like, suscríbanse. Comenten en los comentarios qué calificación del 10 al 1 las calificaciones. Ya, empezamos con el ciervo modo hambre. Ya, primer sonido. Ahora el normal. Está bien difícil este. Pero déjame pensar cómo era. No sé cómo era, pero tendría que ser como césped. Césped caminando, como si el ciervo estuviera caminando, pero en césped. Ya lo voy a hacer de una vez. ¿Qué tal? Y ahora del búho, que ha sido el segundo en llegar. Pero no sé, está bien difícil. Está bien chetadísimo, que nadie lo sabe. Modo bueno. ¿Qué estás haciendo? Pero un rato. ¿Se escucha, no? Espera. No sé si lo hice bien. Modo hambre. Así suena, de verdad. No parece el modo del huevo, después lo van a meter. Ahora de la cámara. No voy a invitar de una vez. Modo hambre. Así va a ser. Modo bueno. Ya. Mande. ¿Qué? Mande. Nada, échate nomás si quieres. Ya, ahora sí, me estaban estorbando. Mucho entrar en este cuarto, por si me estorban. Ya de una vez. Ahora de el lobo de 99 noches que lo van a meter. Después, modo césped lo van a poner. Y ahí el lobo va a ser más terrorífico. Resulta que ya se estaban los sonidos porque averiguaron en Google, en Chose. Ya bueno. Dale. Modo hambre. Ya. Lobo del oso polar. Modo bueno. No. Sí, del lobo no le echo modo bueno. Del lobo es así. De modo bueno. Así nomás es. Del oso polar. Modo hambre.
Sí. A ver. Del gato de 99 noches en el bosque. Modo hambre. Modo bueno. Ya. Del perro. Modo hambre. Modo bueno. Así. Uno por uno, así. Así. De cocodrilo. Modo hambre. Pero este modo solo aparece en el puente de sapos. Se oculta. Modo hambre. Modo bueno. Así es. Del dragón que va a salir al último. Piel te va a dar. Modo hambre. Va volando. Y sus pies suelta y te trata de agarrar como un águila. Hasta que te atrape, hace eso mismo. Suelta fuego. Modo hambre. Fuego, suelta. Suelta fuego. Te atrapa. Tiene manos igual que el búho. A ver. Estoy corriendo. Chita. Se va escondiendo en lugares de su color negro. Más bien dicho, leopardo, como se llame. Ese tigre de color negro se va escondiendo en los lugares negros. Se da la vuelta para que no le vean. Modo hambre por si acaso. Y va corriendo, es más rápido que todos. Así te atrapa. Un ratón. Va en silencio. Se roba la carne de tu fogata. Modo hambre. Digo, modo bueno.
no ataca a los humanos. Te puede ayudar en varias cosas, pero le tendrías que dar a cambio toda tu carne. Aunque te mueras, él te podría conseguir todos los niños con tu ayuda. Eso sería todo por hoy. Pero voy a hacer una cosa más. Díganme cuántas cosas en este cuarto ven de color morado. Comenten en los comentarios. Chao, mis bebés. Yo soy Bella Antonella. Chao, mis chocolates. Digo más bien dicho, chao, mis leoncitos.